Sawv daws, hnub no kuv ho muaj sij hawm rov los ntsib sawv daws. Kuv hnub no yog vas thij 14 na, lub 5 hlis ntuj xyoo 2018. Kuv yuav los qhia txog ib tug tshuaj ntsuab rau sawv daws. Tus tshuaj ntsuab no mas kuj zoo ntau yam thiab, tiam sis kuv tsis paub ntau yam, kuv tsuas yog paub txog ib ob yam xwb. Tus no yog ib tug tshuaj mob plab kua txob. Leej twg noj zaub noj mov tas, plab ntsim ntsim txob los yog tej me tub me nyuam kawm ntaub kawm ntawv mus noj tau no tej zaub mov ntsim ntsim txob, muab tus no coj los ua qe rau noj, zoo kawg thiab na, thiab muab rhaub dej rau haus zoo kawg. Tus no yog ib tug tshuaj no mob plab kua txob, noj zaub noj mov ntsim txob, tej ntawd noj tag mob mob plab kua txob sawv tsis taus, mus tsis taus kev tej ntawd, muab tus no coj los ua qe rau noj los yog muab rhaub dej rau haus. Tus no yog ib tug tshuaj zoo kawg thiab. Tsis tas li no, yog leej twg ho mob rwj tej ntawd lub rwj tsis paim, de cov nplooj ntsuab no coj los no tsoo, muab cov nplooj ntsuab no de kiag los tsoo, kom mos tib nyoos nplaum nplaum coj los qhwv rau lub rwj ntawd, lub rwj ntawd kuj yuav tuag mus thiab, lub rwj ntawd kuj pais thiab na. Thaum qhwv rwj, muab daim nplooj ntsuab no qhwv kuj tau. Thaum uas nim no mob plab kua txob, muab daim nplooj ntsuab no coj los ua qe noj kuj zoo, muab tus kav rhaub haus kuj zoo na. Tus no yog ib tug tshuaj zoo mob plab kua txob, nws tawg lub paj zoo li no na, lub paj zoo nkauj, lub paj zoo li no. Thaum nws ua cov cos yuav los tawg paj, lub cos zoo li no na. Mas kuv tham txog tus tshuaj mob plab kua txob li no los qhia rau nej sawv daws hais tias tus no yog ib tug tshuaj mob plab kua txob los yog mob mob rwj tej ntawd, lub rwj ntawd tsis txawj paim, los yog lub rwj ntawd tsis tuag, muab coj los tsoo qhwv lub rwj ntawd, lub rwj ntawd kuj yuav paim mus thiab. Thaum nws o o lawm nws paim mus, yog thaum nws lub rwj loj tsis tau heev kuj nyem lub rwj tuag lawm thiab. Kuv tham li no qhia rau nej sawv daws tib si na, mas ntawm no kuv yuav tham txog tus tshuaj ntsuab no qhia nej sawv daws li tib si li no xwb, nyaj nej yuav pom tseeb lawm thiab. Kuv muab tuav rau nej saib li no ces nej yuav pom tseeb lawm thiab. Nws tawg lub paj, lub cos paj daim nplooj zoo li no na. Kuv tham li no qhia rau nej.